to go with me. Helo, Ysgol Tregana, Ows Gwynedd yma, isio deud Dydd Miwsig Cymru, hapus I bawb, gobeithio bod chi wedi bod yn gwrando ar doman o gerddoriaeth Cymraeg flwyddyn yma eto, a gobeithio bod chi wedi sticio cwpl o tunes Ows Gwynedd I fewn hefyd. Da chi'n gwybod bod fi'n meddwl bod cerddoriaeth Gymraeg yn rili bwysig, a dwi'n gobeithio bod chi'n meddwl bod o'n bwysig hefyd. Mae yna gerddoriaeth gwych allan yna ar hyn o bryd, felly dwi'n gobeithio bod yna wbath I bawb ohonoch chi. A ella neu welwch chi ddian, Dydd Miwsig Cymru hapus I bawb! Helo, Dydd Miwsig Cymru hapus I chi yn Ysgol Tregana. Gobeithio gewch chi ddiwrnod gret yn gwrando ar lot o gerddoriaeth Cymraeg gwych. Artistiau dwi'n mynd I fod yn gwrando ar heddiw ydy pobl fel Fallow, Eve Goodman a Blodau Papur, felly mwynhewch! Helo Ysgol Tregana, gobeithio bod chi'n cadw'n iawn. Ifan yma'r band Gwilym, just fideo bach sydyn I ddymuno. Dydd Miwsig Cymru, hapus I chi gyd. Mae'n diwrnod mor special, yn wedi gyn I bandiau yn clywed bod disgyblion dros Cymru gyfan yn cael gwrando ar Miwsig Cymraeg yn ystod Dydd Miwsig Cymru. Felly dwi'n gobeithio bod chi'n joio beth chi'n glwad a cariwch ymlaen I wrando. Gwelwch chi wedyn, tyra! Helo plant Ysgol Tregana, Bronwyn Lewis I yma a fi'n dymuno Dydd Miwsig Cymru hapus I chi gyd. Nawr, cofiwch I wrando I lot o gerddoriaeth amrywiol Gymraeg heddi a gallech chi wrando I gerddoriaeth fi, Bronwyn Lewis, ar Spotify, iTunes a YouTube ac wrth gwrs TikTok, os ydych chi moyn. Felly mwynhewch eich diwrnod a hwyl am nawr. Dydd Miwsig Cymru hapus! Helo! Nonsi yma. O, Eben, jyst eisiau deud, Dydd Miwsig Cymru hapus, rock ar ôl, I chi crew o Sint Tregana heddiw. Rock on! Little bach pointy. Helo na, Geraint Hardy sydd yma a Dydd Miwsig Cymru hapus I chi gyd yn Ysgol Tregana heddi. Gobeithio bod chi'n cael bach o disgo fel fi fan hyn ac yn mwynhau bach o gerddoriaeth yn y dosbarth heddi. Dwi'n sicr di chwarae sawl tiwn ar Radio Cymru a Radio Cymru 2 dros y blynyddoedd a bellach yn chwarae sawl tiwn Cymraeg yn Stadiwm Dinas Caerdydd fi yw llais y stadiwm. Felly os chi'n dod lawr I wylio gemau, gwnewch yn siŵr bod chi'n gwrando mas am y gerddoriaeth Cymraeg. Joiwch eich diwrnod, ta-ra! Helo, Eiron Pius yma. Dim ond neges ydyn ni ddymuno Dydd Miwsig Cymru hapus iawn I chi gyd lawr fyna yn Rhegana. Gobeithio bod chi'n cael cyfle I fwynhau chydig o gerddoriaeth Cymraeg o'r safon ucha. A sôn am gerddoriaeth Cymraeg, mae gennau CD newydd allan. Eiron Pius rhywbeth tebyg I hyn ar gael yn y siopau Cymraeg neu ar y llefydd arferol Spotify, iTunes ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly, gwrandwch ar Miwsig Cymraeg, ewch i'r gigs, clwb ifor, Rwle gallwch chi ffindio gerddoriaeth Cymraeg, ewch i'w rando, a joiwch. Hwyl am y tro, ta-ra! Helo Ysgol Tregana, pob hwyl I chi gyd ar Dydd Miwsig Cymru 2022. Sean Russell Jones sydd fan hyn, neu Mr Jones, I chi sydd yn cael gwersi gitar gyda fi. Fi moyn gweud pob hwyl ar Dydd Miwsig Cymru a chwiliach yn dan o fi ar YouTube, a mae welch chi gyd yn fian. Hwyl am y tro, ta-ra! A chi gwrando ar Lisa Gwilym. BBC Radio Cymru. Hi a crew Ysgol Tregana, fi di Lisa, a dyma lle dwi, bob nos Mercher yn y BBC ym Mangor, yn y Gogs, yn chwarae yr holl gerddoriaeth newydd orau o Gymru. A chyma be, mae yna gymaint o fandiau ac artistiaid gwych yng Nghymru ar hyn o bryd. Gael I fod felly chwarae yma. Yn rhoi Tara yn chwarae yn y cefndir? Felly, dydd Gwener yma ynde, chwefror ar y pedwerydd, mae hi yn Dydd Miwsig Cymru, felly dwi please eisiau chi fwynhau y gerddoriaeth. Joiwch! Helo Ysgol Tregana, oedd I wrtha I Caryl o stiwdio y sioe brecwas ar Radio Cymru 2. Gwrandwch ar y tunes Cymraeg. Mwynhewch nhw I gyd, maen nhw'n briliant, oce? Okay? Dydd Miwsig, hapus I ti! Helo Ysgol Tregana, Dydd Miwsig Cymru, hapus iawn I chi a chroeso I ganolfan y BBC yng Nghaerdydd. Dyma sgwâr canolwg, fel y gwelwch chi tu ôl I fi. Dafydd Mredydd ydy'n enw fi ac dwi'n olygydd Radio Cymru. Ac o'n eisiau sôn wrthych chi am y stwff sy'n mlaen ar Radio Cymru 2 ar Dydd Miwsig Cymru fi.
o'r 9 gloch yn y bore ar ôl y sioe frecwast, trwad tan 12 o'r gloch amser cynio, mae gyda ni 2 awr o gerddoriaeth Gymraeg wych yn chwarae trwy'r bore. Felly tiwniwch chi mewn ar Radio DAB neu ar BBC Sounds a gwrando ar Radio Cymru 2, neu mi fedrwch chi wrando trwy BBC Sounds ar y playlist y siarter iaith. Felly os newch chi deithio Miwsig y siarter iaith i mewn i BBC Sounds, mi fyddwch chi yn clywed awr o gerddoriaeth Gymraeg wych unrhyw adeg o'r dydd neu'r nos pan mi o yn eich siwtio chi. Felly diolch yn fawr iawn i chi am wrando a hwyl fawr o'r sgwâr canolog a Dydd Miwsig Cymru, hapus iawn i chi gyd.